You dey enter the government high. One girl from England in Germany, e always come to my house. E go say e wan assist me for the children. E want to help me to go and teach the children how to read and write. So e go dey carry the senior one dey go e house every day. So day before yesterday, 3 days ago, e call me on phone. Then e tell me say e get where e go carry me go. Then the baby go need to start school. True Dreams with Lady T. Hi everyone, welcome back to this YouTube channel, True Dreams with Lady T. Is your sister, your friend, is your girl. If this is your first time or you just did the post for YouTube, you just come across this our channel, please consider to hit the subscribe button, click on the notification bell, so you will know anytime we put video here. Thank you so much for coming around again, and God bless you. But this our channel na tori, na we dey talk, and na Pidgin English we take dey knack our tori for here. And we no just dey here to dey talk talk. We are here to say a story that will change life, that will save life, that will change situation of things. If you subscribe or you share this video, you are going to help someone today. My people, today's story, we wan talk about this lady, this lady from Germany wey say they collect his senior son. God already bring social media for people to dey learn. So many things dey for this social media wey be say you need to dey watch, you go pick the one you fit pick. Every time I dey make video for here, and this particular story, I don first make the story for here. And do you know that some people no like, no be all, some people no like to dey watch all this kind story wey be say dem go learn from. Sometimes person make video, everything must not be for you. You pick your own and you leave the rest. Who gets the rest go come pick am. But some people no dey like am. If you just talk about say na so that one naked o, they see that one naked, they see all of them go dey rush, dey come, "Hey, see how the thing be." Na that one they wan watch. In short, two times now I make video concerning this story. I come talk say, see wetin dey happen. Couples dey wey be say dem dey do this thing. Dem dey find people wey dem wan use. Dem dey pay people to go dey near person wey get pikin, especially the one wey no get husband. That make everybody be careful. I make that video. Then I come delete am because the lady wey dem talk to and their voice, e come dey inside. E come be like say e wan give the lady problem. So the lady come call me say, "Oya, abeg, make I remove the couple voice." I got to obey her because she say her life dey at risk. Even people wey cut the video at that time, na so she and me, we begin dey write to them, "Abeg, make una delete this video, make una delete this video." Na only the ones wey no gree delete their own, na dem come give strike. You understand? Because some people stubborn. That's why they say make people no dey cut my video, because sometimes I dey bring original content. I make this video, I know say that one no too go viral, and the thing come dey even dey touch me. Say, ah, people no really get that message. I come redo another video again for people to get my message, and I come use the children, African children wey dem don pack put for inside flight, wey be say dem bin dey carry come obodo oyibo, wey be say dem come hold the flight for somewhere. When I make the video, for the comment section, na some people come dey write, "This na old video, e don tey wey e happen." Me, I know say e don tey wey e happen, but I bring am come as history for people to remember say this thing still dey go on. With that couple voice wey me play that time, the voice still dey with me. With the lady wey dem tell say dem go dey give am 15,000 euro make e take work for them. How you wan take work for them? I still dey repeat am again. They say make e go Facebook, anywhere, anybody wey know say e get children, especially the one wey no get husband, single mother with children, e go go make friend with those people. After she don make friend with those people, she go pretend as if say she be nice person. She go dey close to the woman, dey take care of the children, dey buy something for the children. The woman go think say nice person dey help am because of the children. Before you know wetin dey happen, e go dey give those couple information. Dey tell dem say, "See wetin dey happen, see wetin dey happen." Dem go dey put her for line, dey pay her, dey tell her to do her job well. Then after everything don set, say dem don get wetin dem wan take hold the woman for hand like this, na she go come go report to social say, "This person, I don dey follow this family for so long. See the picture." Say, "Still take picture with them. See the pictures wey I don take, I don know them for long. This woman no dey try at all, at all. Na so she dey do like this. Wetin you no dey do, na so you dey do am." Then na there social come enter. As social go just enter inside the matter, Then those couple dem come come, dem come talk say dem go fit take care of the pikin. Na so dem come take enter, take kolobi that pikin. I tell una say all this couple, dem dey everywhere. I make that video, I talk am. Dem come tell this our Nigerian lady say the woman, the Nigerian woman wey dey work with dem, say e get accident for Nigeria. And if una remember that period, na dem take catch one woman for Nigeria wey be say e dey go buy pikin, wey be say e carry money come out, dem come catch dem. As we dey talk so, the woman dey Kirikiri. But all these oyibo people come talk say the woman die for motor accident. And this our Nigerian lady, as e tell me that this thing, I come go remember say that woman wey dem catch that time, dem talk say this woman na from Italy e from come. Come be like say the couple, dem no come see who wan come dey work with dem again. Dem come dey find person wey dem wan take replace that woman. Na dem take go call that our Nigerian sister, say if she go do the work, that dem get somebody wey dey do the work for dem before, that dem go pay her 15,000 euro. The lady come cry come out say, ah, so na wetin dem dey do be this? She come call me, come tell me everything, say she no fit do that kind work. Which kind money she dey find? Na God go bless this our sister. But mind you, if she no do am, anybody can do it. Na so dem take dey enter the matter. Una dey hear. I do this to tell my fellow Africa people say make una be careful, because if something dey happen, dem say person wey know the country wey e from come, e go know how e go take lie down for im mat, or as im mat be, na so e go take lie down put. Because nobody, papa no dey, mama no dey anywhere wey e go come fight this battle for you. You need to use your sense. I do the second video, I use that one take make example to take remember dem say this thing still dey exist o, because dem just call one of our fellow Nigerian sister to come work with dem. Dem wan talk, instead of dem to pick wetin dey inside, dem say na old video, na so so old old news you dey carry. You no dey carry latest news, you no dey carry latest gist. For this our channel, we no dey after latest or new. As far say, even though say na 90 bidi bidi, 100 years story, and e go help you now, we dey bring out dey come. We go pick the message wey dey for inside. We no dey look whether na old video. Na I take do am that time. But I surprise say this lady, this particular lady, come still go fall victim for inside. They can use anybody. I still talk am that day. They can use black, they can use white, they can use anybody. They can be in anywhere. I still talk, I say these people get connection. Person wey get connection to give document to small pikin take carry am come obodo oyibo, they get connection. Person wey get connection wey be say if you just say you work for them, no, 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 they don give you document. All those are no be big connection, and their connection na all over the world. No part of the country wey be say dem no dey. But some people no dey get am. If person dey talk, we no dey put water for mouth dey talk, but many people no still dey understand. We no dey speak big big oyibo, na pidgin we dey speak, but many people no dey understand. With that story, so this woman come see her last stranger to dey come house, dey carry pikin dey comot. Ah, my people, una reason am now, una reason am. Me, I surprise when I dey hear am dey talk say, me I play again, una hear. I have four baby in Germany. The overall senior one, I didn't know say e dey enter their eye. E dey enter the government eye. One girl from Ukraine in Germany, e always come to my house. E go say e wan assist me for the children. E want to help me to go and teach the children how to read and write. So e go dey carry the senior one dey go e house every day. So day before yesterday, 3 days ago, e call me on phone. Then e tell me say e get where e go carry me go. Then the baby go need to start school. So I tell him that I don't need your help, madam. Sometimes e go come, e go tell me say e wan help me take care of my children. My children is too much and I no have husband. My husband is not in this country and nobody to help me. There is nobody to care for me. Say e wan carry my pikin go for another house. Then I go fit go dey visit her. I go say no, I no wan lose any of my child o. I be suffering alone, taking care of my children alone. I will take good care of them. I'm just telling the world for you to help me before I die in silence. So una don hear am say e dey come, dey come, dey carry my pikin, dey play with am. When me do this video, no be early this year na I do this video take warn our Africa people say make una be careful. Anybody can come and make friend with you just because of your children, especially when be say you are a single mother. No be just early this year I make the video, or last year, or ending of last year, something like that. And another thing wey I wan talk again, you no fit get children, you get four children, you dey work. I no know that this lady dey work. Are you working? You get four children, you no dey work, you dey expect government to dey pay you every time. If you wan buy Maggi, na government money. You wan change house, na government money. You wan do anything, if government no pay you, nothing like that. With your four children, as you get four children, you for go find work. If you get four children, you get husband, your husband dey stay with you, your husband dey work, even if say you no dey work, una so fit manage the man salary. But say you no get husband, you get four children, every day you go sit down, you go wait make month end, make government pay money for your account, make you take dey take care of yourself and your children. They still give you free house. Who does that? I know many ladies for that Germany. They get children, four, five. They dey work. I no wan call their name now. I know them. They be my friends. They dey work. When they tell me say that they work, I say, with your children, I tell them, he say they must work because you no fit rely on government money. How you take rely on government money? German people, they really dey try. They dey try because they dey try say they will fix una up, make una stand on una ground. But children don still grow. Some people no wan still work. They still rely on that government money. It's very bad. And work, e dey for that Germany. E dey Germany. Work dey Germany. It's so bad. If you dey work now, nobody go come talk to you or come take your children because you no too rely on government money. Because German people, they really dey try for our African people, eh? Only where they vex for German people be say, if somebody come and you no accept that person aduro, the next thing, let the person go. At least 6 months, let that person go by force, as Sweden dey do am. But no, they no dey do like that. They go make you dey comfortable after 3, 4, 5 years before they come tell you say they wan deport you, say they no accept you aduro. Na only that place I for dey vex for them, say they no dey quick tell them. Apart from there, the way they take dey take care of some men and some women for Germany there wey be say they never fit stand on their feet, they dey try. But sometimes, no dey do the right thing. No be say every time they carry my pikin, they carry my pikin. Wey be say you know what to do. If you newly born, the government don take care of you. They give you money every month. As e be say your leg don strong for ground, try and look for work. Look for work. If you know say you no fit work, they know how you take born when you know say you fit take care of. That's just the important thing. Wetin pain me pass for this lady matter be say, I make video, make una know who dey come play with una. Take care of your children. Anybody come say he wan come help you take care of your children, make sure say you investigate yourself well well. Because e no mean say that couple na only Italy here they dey. They get branches all over the world and they can use anybody. This one na lesson now. Make we no come say yes, say tomorrow na so somebody come say, one man wey dey take care of my pikin, na so the man take carry my pikin go, the man come back dey play with me. Which kind play be that? You wey dey go work, you carry your children go school, you go work. As you come back, you don go carry your children, una dey house together. Which time another person wan come take enter una midst, come dey say, na so your pikin no dey go school, na so dem wan teach am this, dem wan teach am that. Which kind play be that? Germany no get activities wey dem dey put children? Na somebody wan come dey tell you the activities wey you go do to your children? Una no dey ask question. Sometimes we African people, we Nigerians, we too dey fall mugu for some kind things. You dey country, look for wetin dem dey do for the area. Know how you take fix yourself up. But first of all, find work. Find work. You no get man, you find work. You understand? I no understand though, because every time we dey complain say dem carry children, dem carry children. Children wey dem dey carry, dem dey see dem again? That one na question wey be say we need to dey ask each other. So my people, make everybody learn from this her story. Pray make God help her, make dem give her her children back. But this one na lesson wey some women go learn, no be only for Germany, for all over the country. Make people learn. You understand that if you get children, you no get husband, go find work. Dey work. If you dey work, they will know you are a responsible woman. No be say day go break, day go dark. If government no put money for your hand, you and your children no go eat. Who does that? For this kind life wey we dey so, una think say the German people, they no get sense? They just take care of you with your four children. You born join. They go come dey take care, take care, take care. They go come grow. Then you expect them to come clap for you. Haba. Even the country people, how many children dem dey born? You wey wan born many children, you go know say you ready to tie your wrapper well. No say make person no born, but make sure say you born the one you fit take care of. So we Africa people, make we dey learn. Our own, e too much, eh? Make we still dey talk to ourselves, because tomorrow na another person go still come out. They carry my pikin. Make we dey learn. They carry my pikin. They carry my pikin. Wetin make they carry your pikin? Dem just sit down, sit down, carry your pikin. If no be you wey open door for them, make they come in. I no know. I just pray make God help this woman, make she see her children, and make people learn from her story. Make una no vex o. I know say this matter wey I talk so, e go vex many people. Abeg, make una no vex, eh. Anything I talk wey be say I no talk am well, make una throway the word, make una take me enter house. That's why I'm your sister, I'm your friend, I'm your girl. Anyone you call me, I dey there for you. True Dreams, Bright Life with Lady T. See you on our next video. Ciao, ciao. If there is anything that is bothering you, my friend, please say it so others will learn. Bring it to True Dreams with Lady T, and God will be your strength. Bring it to True Dreams.